yakho. Amen. Malibekwa imeko yethu yavasithi. Amen. Bathandekayo, bazozoba imeko yethu bawo yavasithi. Amen. Sizawuthandaza sakuqekedolo uthandaze and futhi ungamameli lo umnext door wakho uthina yena but uthandaze ingxaki yakho. Amen. Haleluya. Umyeke lo ulibecele ngaphansi. Iingxaki zenu azifani. Amen. Kungenzeka uba yena uzibona ingxaki yakhe ingcono kuneyakhe ingxaki. Haleluya. Okanye wena uzibona as if ingxaki yakho ingcono kunekabani. Haleluya. Amen. Sawuthandaza. Lungisa inhliziyo yakho uzawuthandaza. Amen. Abanye bamncane bafuna ugoduka but abakwazi ugoduka because banokuphephethwa baphethethe emakhayeni wabo. Haleluya. Amen. Abanye amakhaya bawile adilika awasakwazi uvuseka because kwakubekwa izikhonkwane ezithi apha kule ndawo akunaze kumeto. Sawuthandaza, sawuthandaza abantu asekhaya. Simcela uThixo uba kwiimeko zethu Thixo makalungise indlela. Amen. Uzozoba siphuma kwiindawo zozoba ezingaphucukanga, siphuma kumakhaya angavelelanga ntweni, siphuma kumakhaya ayintlekisa, siphuma kumakhaya anamanxila, sikhuliswa ngamanxila. Amen. Haleluya. Kwasawuthandaza, sawuthandaza, sawuthandaza. Simdala uThixo. UmaThixo amanathi ngendlela othandekayo. Sawuthandaza, sawuthandaza. Simcela uThixo uba Thixo khawuqale ngam ukwenza umahluko Thixo. Sawuthandaza, khawuqale ngam uThixo uphucule ubomi bam Thixo. Khawuqale ngam uThixo ukundisusa kule mpandezelo ndikuyo. Khawuqale ngam uThixo, qala ngam uThixo, qala ngam uThixo ukundisusa kule nzuba kule ndawo ndikuyo Thixo. Undibeke Thixo le ndawo wena funeka ndibe kuyo. Haleluya. Sawuthandaza, sawuthandaza, sawuthandaza umcela uThixo. Amen. Omnye mama ebeka imali yogoduka kodwa mama utata zafika ingxaki wayisebenzisa akazukwazi ugoduka nonyaka. Haleluya. Egathi ejongiwe kokwabo uba uzawufika okanye omnye akagoduki because akavani nefemeli yakhe. Sawuthandaza mamncane, sawuthandaza, sawuthandaza awuzaba sawuthandaza sicaka lungisa into yakuqala phambi kokuba ungene kule nkonzo uzilungise. Lungisa wena kuqala phambi kokuba ujonge omnye umntu. Ithi intliziyo yam ndincede ngoku ndikule meko ndikuyo. Sawuthandaza, sawuthandaza, sawuthandaza bamukrakra ukuze ancame usathana. Sawuthandaza bathandani, sawuthandaza bawo ukuze aphuma umtyholi umsila wakhe ukwashansile phakamilenze amncane. Sawuthandaza simcela uThixo, Thixo, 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 Thixo namkha undibabale. Haleluya. Amen. Zihlobo zam zikaThixo, singena kule nkonzo ke, inkonzo esizi kakhulu. Amen. Abanye abasenabazali apha kuthi bazii-breadwinners, yonke into inje yokubo, kodwa mamancane bayasindeka. Amen. Le ndlela iyenyukela, le ndlela ikho lula. Bathandekayo, abanye bangena kwimithwalo ebekha kwarethu ungena kuyo, bathi bangena kuyo loo mithwalo. Sawuthandaza bawufeni, ndiyamazi uThixo bawufeni uba uyaphendula. Mamncanywa uthi bam, mna ndiyamazi uThixo uba uyaphendula. Bawutata. Haleluya, amen. Mhlawumbi usekule nkonzo ungaziva kakuhle, amen. But xa sawuthandaza, phuma kule nkonzo uzolanda amandla amatsha, haleluya, wokuthi kunyaka ozayo uzawuqala xa iqala le nkonzo nawe uqale nge-full force, amen. Umcele uThixo oba Thixo ze ndingaphindi ndiwe endleleni nanjengobana bendifele kutyhafa endleleni, amen. Because bawufeli sinamaxesha singamaKrestu uba sifele ngamaxesha oba khe sityhafe endleleni.